ngang sakuban si majujung mi muse nang maupe mangalak kahotae tondoho uli dirohaki horona upagak di mataku tiki togos tiki lomos nanggotos rohami satoki pedaku tarikon ho satoki pedaku pasopu ho asia gajang mau murmi asa arum dong aku mikir gajang mau murmi asa arum dong aku tangis molo peado namang kotil rohami molo peado mangarsahi hodisi disodo toto makaol ho manangi hona saanggup mi mapedami nangoni mapemekel ho muse satoki pedaku dari kono satoki pedaku pasopu ho hasurungan gajang mau murmi asa adong dong aku mikir gajang mau murmi asa adong dong aku tangis gajang mau murmi nang umurhi Di bagasan gorni di bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di nama no palangit do kanuhon. Amin. Puji-pujian usaka puka dohot hamulia hamulia madi tu hatta pertenggan basai.
puji jala tabatiku makorna ay ibana do manok palangit do tano ibagasa ibana do pangurupio dihita ariyat do najina dihon di Jahoba maroropolop jala marlasiroha mahita disi Martanyang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang puji-pujian hamulateon dohot kasangapon ma di guarmu na badiay jala mo natin ma kupasawat kami tuho ala ni asi ni rohang dohot denggan ni basam pasahaton adat nagog keluarga pesi bolon kabur kurba manang opong tarida tu hula-hula nasida ditikion uatong kami maho asa miyan di bagasan ulaw non jala masumasu kami sa luhut na asa mardalan ulaw non di bagasan dami dohot holong nirham di bagasan ko ni Jesus Kristus Tuhan namin. amin. Tesya nomor 122 ayat 1 kata opak luguna igahi nalenggani. Salhuna akaw lumang atau totong lehanamu dihasurutan dia menggorongami tak lumobi di pasinabong nasida unang liak kabubutan asamat dala di bagas atau dalam nasumuruk siap kuat itu token nai nalau bikin kami mah atam nama dia asam lian tinggal nami jala totong marpar kue yakta pikir nami mari dia ada Tuhan jalan matuhatan yang namion karena pengasahan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami matanya kami doa amin. Kami ini dibata nasumurung siang saluhut nasaroha ima mangarajai nasa hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Oras marita saluta. Shalom. Kadamang dadainan Bima di keluarga besar Mama Nami Papu Tarida Isi Bolon Dohot Inang Buru Purba di Ulaun Lasnirohan Manwai Tardok Salarion Allah Makititikion Boy pasahat Ulaun Adat Nagok Manang pasahat silang-silang Papu Iro diangkan Hula-hula nasida harga penuh
diulaon las nirohaon dipakulingi hata itu hatta hita marhite kesalmen bidu 100 Rusia ayat 10 sonor didok di sini. Madok mauliate mahamu, madok mauliate maau tuho, alani surung ni pabayanammu dia, nasumurung doa jadi-jadiamu, jala tak kasih itu doi ditanda ruah. Salah jauh kami. Madok mauliate maau tuho. Alani suruh ni papayanammu diau, nasumurlu akan jadi-jadiamu, jala tak kasih itu doi ditanda rohakku. Imaha tadi Tuhan. Nah kadamang detainang lubobima di keluarga besar Putarida Pulusukuru. Nah pasti ulaut tadi bagasan sadarion ulaut madok moliate ulaut lasdiro hado terukul ala di bagasan sadarion matutu dilihat di mata partikian binaboy pasat adat nyagok manang sulak-sulak pau pun hula-hula muna raga pun adong istilah nama dok ba utang harus dibayar na kaniman maengon disudi berlaku aha lapatan nih hutang harus dibayar memang ini bagian daripada tanggung jawab sebagai anak batak kita bertanggung jawab tanggung jawab pada alai molo mungkin halak jermak kita somonon ada lagi itu kan tak perlu setari ngota tuh. Nah alai ima bagian ni ruhut ni pada datuk tai jala ikotarajumi doi sebagai bagian nama mempererat hubungan ikon nama ngarahut asalam solhotdo akka persauran di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni hubungan ni namar gula baru, asagabe hutang harus dibayar. Ulah sepakat duit di sini. Ini apa ngangkat? Ini dapatan nih. Ulah para datokta lumobi di bagasan senario. Boy tingkan hubungan ini. Nah kadang menurut denang tentu berkaitan dengan hubungan tentu jual baru hubungan taruh di batang. Asal mulu boy kita dalam denggan perpasauran dirahut di bagasan ruh dia kepada datang. Tentu ikolam jumolo do. Kita paling gatong pasaurat taruh Tuhani hubungan taruh Tuhani asa tamo to nilai ni tanggung jawab asa hatani di batano dapat uruhata na mengajari kita mengulahun akan nilai-nilai moral nilai-nilai tanggung jawab nilai-nilai di paradaton naung di pasu-pasu di batang di tonga-tonga di bangsohan
Selamat ma tu keluarga Oputarida Sipulun Buru Purba Dinaboy di bagasan sadarion kamu amak minang napasahat adat nagog tu hula-hula muna marga purba ingot tamu ma jala raja hamu dalam muna mandok mulia tiri tu di bata ala nunga magalus tangiang di sudi situ anatoro lubobi hula-hula tu di bata raja. Amin. Menurut di kisah nomor 475 ayat 1 Luguna Tuhan Yesus si Permahan. Leo kamu madi Jehovah hamu jauh ni kuarna. Bawa kamu masih leo lehon, budi masuk mamu tu bagasan akka alamana. Masa mamu tu Jehovah mapakaian nama kadohuan. Akahitir ma meredokun ibana. Ale isi di sadok tanah. Amin. Tapasat kita. Sahat mapiliata tu di bata bertanyang mahita. Ali di bata amana amina di bawah bijam. Di para tokotuan ami du seluduk ni rohan ami. Odo buan dinan sa ulibasa na malitus. Di sawono pasatami du pilihan hamalitin nami tu ho. Secara jala pasu-pasu mapilihan namion. Asa kabidanan panindangion. Persaoran. Lo tu daw na singro hari urian. Kaya magulo namin kapipilin na ubar klomo ni roham. Dala pasilohot parohon harajawm. Olong hasitongan. Lo kadameo muli sa doktor tibiyon. Buhay marohan namin marhiti titubdim. Asa sa tatong madog mo liya tituho. Ibagasan guar anak mo. Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Sesawat malam ni roham di mana Tuhan semana di baru bijak. Dihormat Tuhan sadarion pangaluan sehari. Saya sama dosa kami sama padesa kami. Di dosa ni doang nama dosa Tuhan. Ulat kami tu di hong tukang junang.
Lalu mahani siya pag-ibo. Ayoro na po na rejaw. Lo tabuko. Lo dia sa nabon sa nilin na. Amen. Asli rohan itu hatta Yesus Kristus. Lo tolong satya na siyan di bata ama. Lo pasawaran ito di porbadiya man. Nama dongani masuk kamu saluhut na. Sadarion sahat rodi sarilin na. Amen.